Help build strong bones. That's my champion, Petit Filou, 'cause kids will be kids. Bhur gcéad fáilte ar ais. Tá sé 2 mhí sa lá inniu ó seoladh an chéad tweet i nGaeilge as an spás. Ó shoin, ní hamháin go bhfuil aird tarraingthe ag an spásaire Chris Hadfield, a sheol an teachtaireacht, ar áilleacht na hÉireann, ach tá aird tarraingthe aige ar an nGaeilge chomh maith. Ní mór do Damien Stenson a bheith san áit cheart ag an am ceart chun na peictiúir luachmhara atá uaidh a fháil. Nuair a éiríonn liom spéir na hoíche a thaifead, tugann sé nod dúinn cé chomh beag is atá an planet seo atá againn. Níl mórán daoine tar éis díriú ar ghrianghrafadóireacht oíche agus táim meallta ag an stíl sin mar go bhfeicimid rudaí atá feicthe againn go minic ar bhealach nua agus an-éagsúil. D'éirigh le Damien an peictiúr seo den Stáisiún Spáis Idirnáisiúnta a thóigeáil agus é i Sligeach le goirid. Fhad is a bhí Damien ag tóigeáil peictiúir den stáisiún sa spás ina bhfuil Chris Hadfield air, bhí an spásaire as Ceanada ag déanamh a mhacasamhail den phlainéad seo. 1, 0 and lift off, the final lift off of. Seod cuid de na peictiúir ón spás a chuir sé ar Twitter den Daingean agus d'áiteacha eile in Éirinn. Go deimhin, tharraing Chris aird idirnáisiúnta nuair a chuir sé an chéad theachtaireacht Gaeilge ón spás ar Twitter. Tá Éire fíor-álainn, a scríobh an spásaire. Tá aithne mhaith ag an Dr Aralt Mac Giolla Chionnaith, an léachtóir le cúrsaí fisice in Ollscoil Mhíleata Kingston i gCeanada, ar Chris Hadfield. Rinne muid ár mbun traenála le chéile i 1978 i Chilliwack, Colóim Briotanach, agus ina dhiaidh sin 4 bliana le chéile mar dhaltaí oifigigh ag Royal Roads Military College i Victoria agus an Coláiste Míleata Ríoga anseo i nDún Laoghaire, Ontario. Bhí muid le chéile sa bhanna ceoil míleata agus ar an fhoireann cóiríochta. Bhunaigh an réalteolaí, an Dr Aralt, Gaeltacht Cheanada i gcúige Ontario i 2007 agus bhí sé thar a bheith bródúil as a chara as Ontario i gCeanada nuair a sheol sé na teachtaireachtaí i nGaeilge ón spás. Labhair mé leis faoi an Ghaeilge gan dabht mar bhí sí lárnach i mo shaol ag an am sin agus is dócha gur chuir mé cúpla focal dó. Áine Lally, Nuacht TG4. Tá leabhar agus dlúthdhiosca do pháistí le seoladh i nGaoth Dobhair an deireadh seachtaine seo. Is bailiúchán de dhánta agus de rannta atá iontu a chum an t-iarmhúinteoir scoile Neilí Nic Giolla Bhríde. Tá seachtar páistí le cloisteáil ar an dlúthdhiosca Ní Thuigimse Daoine Fásta, agus is iad garpháistí Neilí féin ceathrar de na páistí sin. Labhair ár dtuairisceoir Áine Ní Bhreisleáin le roinnt de na daoine a raibh baint acu leis an leabhar agus leis an dlúthdhiosca. Éirím suas away beirt tá scéal away agam duit Éirím suas away beirt tá cóisir mór ag Nancy. Páistí as Gaoth Dobhair ag cleachtadh amhrán ón leabhar Ní Thuigimse Daoine Fásta. Meascán de ramáis thraidisiúnta agus dántaí nuachumtha a bhíodh Neilí Nic Giolla Bhríde ag teagasc. Tá madadh beag agam sa bhaile, dubh agus bán. Oisín a ainm. Deir sé woof woof le achan duine. Le ceol ó Dhoimnic Mac Giolla Bhríde agus ealaíon le Dara McGee, tá go leor a mheallfas an ghlúin óg sa leabhar seo. Is fearr liomsa an t-amhrán Éirigh Suas a Mháire Bheag mar tá dúil agam in sa phonaitéilis agus tá sé breá bríomhar. Is féidir dánta a chluinstin fá luchógaí, aithreacha móra agus peataí. Tá cuma shona fá Éire inniu, is fearr domh suí go ciúin, ní bhíonn spion rómhaith a choíche. Dántaí de chuid mo mháthar a chuir muid le chéile. Tá suas le 37 dán ann do pháistí. Cóisir linn is cóisir leo, cóisir domh is cóisir leo. Beidh deis anois ag páistí ar fud na tíre blaiseadh a fháil de chumadóireacht Neilí. Áine Ní Bhreisleáin, Nuacht TG4. Agus go n-éirí sin leo. Cúrsaí spóirt anois agus tá mórscéalta an lae curtha i dtoll a chéile ag Ruairí Mac Con Iomaire. Cúrsaí rugbaí ar dtús agus tá Jonathan Sexton ainmnithe ar fhoireann Chúige Laighean dá gcluiche sa Rabo Pro 12 in aghaidh Zebre na hIodáile Dé Domhnaigh seo chugainn. An chéad uair aige ag imirt ó d'fhulaing sé gortú teannáin in aghaidh Shasana i gCraobh na Sé Náisiún. Cúrsaí gailf anois agus tar éis babhta tubaisteach de 78 inné, scéal an-difriúil go deo a bhí ag Shane Lowry na hÉireann ag Craobh Oscailte na Spáinne inniu. Ceann de bhabhtaí an lae aige siúd é ag timpeallú an chúrsa i 66 buille, sé bhuille faoin bpar dá bhabhta, rud a fhágann é féin agus David Higgins Chiarraí ar comhscór thall, iad cothrom leis an bpar. Fear amháin a sháraigh babhtaí Lowry thall inniu, Rikard Karlberg na Sualainne, É siúd 7 mbuille faoin bpar dá bhabhta agus don chomórtas, é freisin ar cheann na himeartha. Agus tá sé deimhnithe ag Cumann Dornálaíochta na hÉireann go mbeidh an comórtas idirnáisiúnta idir fhoireann na hÉireann agus an Fhrainc anois a ghoil ar aghaidh i gCorcaigh tús na míosa seo chugainn. Cháin Katie Taylor an comhlacht tionscnóra imeachtaí, Platinum One, tar éis dóibhsean an ócáid a chur ar ceal. Tar éis di féin gortú láimhe a fhulaingt agus í ag traenáil. Tháinig athrú ar chúrsaí aréir, áfach, agus é deimhnithe go mbeidh an ócáid ag dul ar aghaidh, cé go bhfuil an suíomh athraithe ó Bhaile an Mhuilinn go hÓstán an Rochestown Park. Beidh leithéidí John Joe Nevin, Paddy Barnes, Adam Nolan agus Joe Ward ar fad san iomaíocht. Ruairí Mac Con Iomaire, Nuacht TG4. Agus ar deireadh Dé hAoine, breathnóidh muid ar roinnt de na himeachtaí ceoil agus drámaíochta atá ar siúl thar timpeall na tíre. Cuirfidh muid tús le himeachtaí na seachtaine seo i dteach tábhairne The Forge i Maigh Cuilinn i gContae na Gaillimhe. Agus tá an t-ionad seo ag tarraingt ceoltóirí as chuile chearn den tír le roinnt mhaith blianta anuas agus coicís ó amárach beidh an t-amhránaí agus moltóir glór tíre Charlie McGettigan ag casadh anseo agus in éindí leis ar an oíche beidh an banna ceoil We Banjo 3. State of mind where that is who Ní mór ticéad a chur in áirithe roimh ré agus ní chosnaíonn an dá ghig ach €12. Amach ó chósta na Gaillimhe anois go Inis Oírr Árann ag Ionad Ealaíon agus Oidhreachta Áras Éanna agus siad an compántas amharclainne Mephisto a bhéas ar stáitse san oíche amárach ansin ag leathuair théis a 8 leis an dráma Grenades. Tá Grenades bunaithe ar saol chailín óg i dtuaisceart na hÉireann i rith na seachtóidí agus is seó aonair é agus tá Emma O'Grady ag déanamh an príomhpháirt don seó seo agus scríobh Tara McKevitt é cúpla bhliain ó shin agus Tá an seó ar siúl anois ar an mbóthar le haghaidh 3 bhliain anuas. I couldn't believe it. A real live dead person. Tá an scéal an-ghreannmhar ar fad. Tá sé bunaithe, tá cailín ag féachaint siar ar a shaol, tá sí i bpríosún agus tá sí ag féachaint siar ar gach rud a tharla di sna seachtóidí. Agus tá sé greannmhar, tá sé brónach agus téann an scéal go háiteanna nach mbíonn an lucht féachana ag súil leis. Beidh an seó ar siúl oíche amárach ar feadh oíche amháin ar Inis Oírr in Áras Éanna ag a leathuair tar éis 8. Agus don chéad uair leis na blianta tá dráma Gaeilge á léiriú san Ark. Is ionad ealaíon go ghasúir é The Ark atá lonnaithe i mBarr an Teampaill i gceartlár Bhaile Átha Cliath. Agus siad an compántas puipeadóireachta Branar atá ann le scéal gleoite Clann Lir faoi láthair. Agus beidh 2 léiriú speisialta don phobal ar siúl amárach ag 2 agus ag 4 tráthnóna. Sin agaibh as teach tábhairne The Forge i Maigh Cuilinn i gContae na Gaillimhe agus ná déanaigí dearmad go mbeidh neart gigeannaí ar siúl anseo le linn an tsamhraidh. Go dtí an tseachtain seo chugainn, bígí i dteangmháil linn ag imeachtaí ag TG4 stad ie. Príomhscéal an lae arís ag deireadh an chláir. Míthapa leighis a ba chúis le bás Savita Halappanavar. Sin an breithiúnas d'aon ghuth a thug an giúiré ag an gcoiste cróinéara i nGaillimh tráthnóna. Ghlac an giúiré le chuile cheann de na moltaí a rinne an cróinéir, an Dr Kieran McLaughlin. B'in í Nuacht na hAoine ón bhfoireann ar fad. Bíodh an-deireadh seachtaine agaibh.